Aamma tullinnguullugu aallakaatilerparput juullimi atuffassissut Meeraq Betlehemimioq. Atuffassisuuvoq Lis Lindenhand Jokumsen. Betlehemi pungaluata isaaffiani Romamiut sakkutuuat paarsisuuvoq, seemminiusunik atisaqarlunilu niaquartinnaveeqqutilik. Panaanaatsoq saneraaniippoq. Qalungiusarlu takisooq tigumiarpaa. Uninngaqqissaangaarami isumaqarfigineqajaanarpoq inuusaliaasoq seemminiusoq. Inuit isaaffikkut isaallutillu aniasut niueriartortullu nioqqutitik eqqannguaminut ilisaraluaraat qiviaqqartorpaaluunniit soqutiginngingaaramigit. Isaaffiup silatinnguaniippoq Narsaq, ivigalik liliarpassuarnik kusanartunik naasulik. Taanna inuit ingerlasut pinnaralugu unillutik isigigaat malugigaangamigit tupigusuutigisarpai taamak suunngitsigisut ingerlanerminnut kinguarsaatigisinnaammatigik. Sakkutuummi isigissallugit nuannarisai ukuinnaapput. Sakkutuut akeqqaminnik saassussisut akiutingaarlutik toqoraattut. Takorloortarpai Libyap inoqajuitsuani Seqerna uunaannaasoq sakkutuut sioraannarsuakkut qasunermit, kaannermit, imerunnermillu orloqqajaallutik ingerlaartut. Ilaallu sioqqanut uunaannaasunut orlusartut nikueqqittussaajunnaarlutik. Taamali naalliukkaluarlutik siulersortertik tunukkumanagu uternianngitsut. Tassa sakkutuup paarsisup isigiumanerusai angutit sapiitsut. Paarsisup taassuma isiginnaartarsinnaagaluarpaattaaq meeqqat inequnartut Narsannguami naasulimmi pinnguartut, taakkuttaarli naasutut soqutiginngitsigai. Ullulli ilaanni takulerpaa nukappiarannguaq pingasueqqaanni ukioqarunartoq Narsannguamut pinnguariartortoq. Piitsuuvoq savap amianik atisalik kisimiillunilu pinnguarpoq. Sakkutuup imminut misigerpiarnani isiginnaarpaa. Malugeqqaangaalu tassa arpattarnera. Ivikkat qarsutiinnarlugillusooq arpattarmat. Pinnguarnerali misissorneruleramiuk suli tupigusunnerulerpoq meeqqat pinnguartaasiannit allaasumik pinnguaateqarmat. Sakkutuup isigaa meeqqap ingutsak naasut erngussassaata sinaani naasup naatsiiassartaasa pujoralaasut sului qallersimangaarmatigik tigisinnaanngingajattoq tiguniaraa. Tupigusullunilu isigaa ingutsak qimaanianngitsoq meerarluunniit iguumminik kapinianngikkaa. Meeqqalli ingutsak pussoriarlugu qarmani quppannguup ineqarfiata ataanut ilivaa. Taannalu ikioreeramiuk allattaaq taamatut ikiortuarpai ulloq tamaat. Inuk taanna uumassaguni sunngussaqaami taava, sakkutooq isumaliorpoq. Tassani isaaffimmi ukiuni pingasuni paarsisuuninni takusannik soqutigisaqajuitsunga meeqqat taassuma imminut soqutigisaqartunngortippaanga. Imaanngilarli. Sakkutuup meeraq nuannareqigamiuk taama isumaliortoq. Meerarmi nuannarinngisaminik eqqaassutigaa pruffiitip Juutiusup siulittuutitoqaanik naalagaaffimmik ukiuni tuusintilinni eqqissiviusumik tamanna nalliuppat sorsunneq soraarluinnassasoq ajoqusiisoqassananilu. Taava anguteqassaassaaq sapiitsunik. Tamanna eqqaaleraangamiuk annilaammertarpoq qalungiusanilu tigulluartitertarlugu najummatserfigalugu orloqqunani. Ullut ilaanni meeraq taanna Narsami naasuakornanni pinnguartillugu sialorujussuarnik siallilerpoq. Meeqqallu sialuit Lilianut toqartut sakkortussusiat malugisimallugu ikinngutini pinnersut aarleqqutigilerlugit annersaat kusanarnersaallu arpalluni ornippaa. Kanaartaalu qeratasooq peqitillugu naasortaa nakkartippaa muminga siatummik toqarfissanngorlugu. Taamaaliorlugillu naasut Narsamiittut tamaasa sialussuarmit ajoquserneqaqqunagit. Sakkutooqungujuppoq meeraq sianiinnerarlugu kanaartai nalluinnarsimassammagit. Sialulli qaangiuteriarmat takuaa nukappiaqqap naasut tornillugit kanaartaat qeratasuut nappakaateqqikkai sunaaffali ataaserluunniit napineqarsimanngitsoq ileqqumittullu ilersut. Sakkutooq tupigusulluni isumaliorpoq. Ineruni qanormi taava iliussaqaa. Naasup aserornissaa isigiumannginnamiulluunniit. Qanormi iliussagaluarpa sakkutuunngorluni illu arnanik meeqqanillu ulikkaartoq ikuallaqquneqartoq ikuallassagaluaruniuk. Umiarsuarluunniit inulik kiviseqquneqartoq putoorlugu kivisinniassagaluaruniuk. Siulittuutitoqaq eqqaaqqippaa. Sakkutuulli sorsunnissamik qanittukkut pisussamik neriuttup sapiitsuliornikkut akititsitaalluni pisuunngornissaminik kipitsateqartup nukappiaraq pingasunik ukiulik uummitsaatingaaramiuk kingullermik eqqaqqutilermani qalungiusaminik siorasaarpaa. Ullut ilaanni kiattorsuuvoq. Sakkutuullu atisai seqernup qinnguaasa kissatitingaarmatigik sakkutooq inuulluarunnaarpoq. Sanioqquttullumi malugisinnaavaat qanoq erloqerujutsigisoq. Sakkutoorli alanngisternianngilaq sanioqquttunut takoqqunermik qanoq pinnertigissutsi. Taamaalitillugu nukappiaqqap Narsami pinnguartup tassanngaannarnippaa. Isigimmersoriarlugulu arpaannaq aallarpoq kinguninnguagullu uterluni assanik katillugit imimininnguamik nassarluni. Anersaana imiisuussimaqanngilaanga, sakkutooq isumaliorpoq. Sussara. Sakkutooq Romamiusoq kiagutsiarneq sapersorineramiuk. Naakkinninnera sussarinngivippara, inuimmi taassumatut ittut silarsuarmiit peeqquneruakka. Meeqqalli sakkutooq orniinnarpaa, qungujulaarlunilu nikussaarpoq assani sapinngisaminik qummut isaallugit sakkutuumut imeq angusinnaaqqullugu. Sakkutuulli meeqqap ikiuiniarnera narraatigingaaramik qalungiusani tigulluartiterpaa meeraq qimaasaarumallugu. Taamaalisorlu seqernup sakkortungaartumik saqqarpaa isigisai aappaluttuinnanngortillugit, soorlumi tassa qarasaa aakkaluttuartoq. Navilianini annilaarutiginermik misigerpiarnani qalungiusani nakkaavaa, meerarlu illuttoorullunga kivippaa imeq assaaniittoq tamaat millullugu. Kuseriarnerit qassinnguinnaagaluarpoq oqaannut pisut, timaali tamaat nillataarnerup aqqusaarpaa atisaasa uunaannaanerat malunnarunnaarsillugu. Qarlui qerattaraluit qitulipput isigisaalu aaqqeqqillutik. Tamakkuninngali suli misigisaqartinnani meeraq aqqarteriarmani Narsamut arpappoq pinnguaqqilerlunilu. Taava sakkutooq imminut oqaluutilerpoq: Sumiguna imermik meeqqap immikkaanga? Ilamamarmat. Qutsavigisariaqarpara. Meerarli uumigisarigamiuk eqqarsaatini taamaittut ipaarniarasuarpai isumaliorami ikiuinini paasisimanngikkaa pinnguarnerminullu ilagitiinnaraa. Kinguninnguagut suli meeraq uumitsaannerulerpaa takugamiuk sakkutuut Biilliimimiititat naalagaat Voltigius isaaffimmit anisoq. Arraa, sakkutooq isumaliorpoq. Qanoq meeqqap navianartorsiortitsigigaanga? Volkitius siusinnerulaartukkut sanioqqussimagaluaruni meeqqamik kissumiartunga takusimassagaluarpaanga. Taamali isumaliortillugu naalagaata orniinnarpara aperalugulu tusaasoqaratik oqaloqatigiitsiarsinnaanerlutik isertukkaminngooq nalunaarutissaqarfigigamiuk. Ningortititsiarlutik sakkutuut naalagaat oqarpoq: Nalunngilat Herodesip meeraq Betlehemimi alliartortoq tiguniartuaraluaraa. Ilisimatoortaasa palasiisalu oqarfigisimagamikku naalagaaffianik meeraq arsaassagaa. Siulittuiffigalugulu kunngersaap taassuma naalagaaffik ukiuni 1000-ilinni eqqissiviulluni naapertuilluarfiusoq tunngavilissagaa. Paasinnaavammi Herodesip toqukkumagaluaqigaa ikiortigisinnaasannilu tamaasa akilerluarumallugit. Kunngillu pilersaarutaat tusassavat. Ernermi nukarliup inuuissiornerani nalliuttorsiortitsiniarpoq. Betlehemimiut meerartai marluk pingasullu eqqaanni ukiullit arnaannut ilagitillugit qaaqquniarpai. Oqaatsini kipivai illalerlunilu takugamiuk sakkutuup kiinaa qanoq narrujuummerpalutsigisoq. Sioorasariaqanngilatit, nangippoq. Herodesip meeqqanut paarsisorunianngilaatigut. Qanerma tungaanut sikilaarit taava pilersaarutaanik nalunaarfigissavakkit. Isussuutimmersorpaalu. Sakkutuut naalagaat qimagummat sakkutoorlu paarsivimmineeqqilerami meeraq qinilerpaa, suliuna naasut akornanni pinnguartoq. Takorluulerpaalu pakkalukkatut kusanaqaluni naasut akornisigut timmeralaartutut. Tassanngaannarli sakkutooq illalerpoq. Arraa, oqarpoq. Meeraq uumitsaatigiunnaarpara. Unnugulumi Herodesip qaaqqusaanut ilaassaaq. Sakkutuup isaaffik unnuassamut matoreeramiuk illussaarsuarmut Herodesip Betlehemimi pigisaanukarpoq. Illussaarsuaq nalliuttorsiornissamut piareersarsimavoq inersuaq naatsiivittut isikkoqalersillugu. Iigai sukaalu orpinnik assigiinngitsunik paarmaqaqisunik pilersorsimapput, qilaavinillu viinnequtit paarnallit nivigapput naasorpassuaqarlunilu. Meeqqat arnaallu nalliuttorsiorfissamut isileraangata meeqqat qaallorimmik pinnersorsuarmik atisalerneqartarput, anaanaallu pinnersaaserneqartarlutik, taava nerrivinnguit pukkitsut sassarneqartarput nerisassanik mamarnersiukkanik neriffigisassat. Nalliuttorsiornerup aallartinnerani meeqqat kisillutillu ittooraluartut kisigunnaariartorput mamartorpassuit pilerinartorpassuillu Herodesip imminut pissareqqusai tigusiffigisalerlugit. Ilami pinnersut takorannersullu ingasalluinnarput. Tamakkunanngali tamanit meeqqanut soqutiginarnerusut tassaapput sakkutuut sanileriiaarpassuit sapinngisaminnik nigortersimaniaraat. Meeqqat nuannaarnerat pinnguarnerallu alliartuinnarpoq. Sakkutuulli uninngaqqissaartuaannarput. Taamaallunili meeqqat ilaat noqissinnaajunnaarluni qimaaqqajaallunili sakkutuut ilaat pallittulerpara. Sakkutoorli aalarianngivippoq. Kiisalu tikivippaa aloqutaasa singii kanaavilu attorsinnaanngorlugit. Tassanngaannarli sakkutuut ataatsikkut aallariaatigalutik meeqqat upappaat tigooqqarlugit toqoralerlugillu. Toqoraaleqqaarmata anaanat annilaarujussuarnermit aalarianngikkaluit silattulersutut ataatsikkut nilliaatigalutik sakkutuut saassuppaat. Suli meerarpaaluit tiguneqarsimanngitsut sakkutuut ilaasa malersorpaat, anaanalli sakkutuut siornannut sassartarput panaat assaannarminnik tigusarlugit panariatsaaliorniarlugit. Anaanat ilaasa qitornaaruttut sakkutuut paggaserpaat toqqusassiniarlugillu ipitikkumagaluarlugit meeqqatik akiniukkumagaluarlugit. Taama pagginneqarlunilu naakkitsaatsuliorneqartillugu sakkutooq isaaffimmi paarsisuusartoq majuartarfiit inersuarmik aterfiusartut killinganni paarsisuuvoq. Anaanallu iluatsitsillutik qitornaminnik tigusisimasut qimarranniarlugit majuartarfitsigut aternialeraangata panaminik siluguttarpai. Takoriaraangamikkulu qanoq sioranartigisoq ungalut qulaallugit illussaarsuup ungalugaanut ujaqqanik natsisilersugaasumut nakkaannartarput paggiffimmulluunniit utiinnartarlutik qaangiiniarnissartik sioqqatigilerlugu. Naalagarput iluanaarpoq, tassani paarsisuutissimagaminga, sakkutooq isumaliorpoq. Uanga tassaniissimanngikkaluaruma meerarpaaluit aniguisimassagaluarput. Taamak isumaliortilluni takulerpaa anaanaq inuusuttoq meeqqani qimarrallugu tungiminut arpattoq. Sakkutuut sanioqqutaasa unitseriarsinnaanngilaat arnat allat akiortariaqaramikkik. Taamaalillunilu arnap taassuma inersuup isua tikippaa. Aajuna aniguigaluttuartoq, sakkutooq isumaliorpoq. Arnaq meerarluunniit ikiligaasimanngillat. Tassaniissimanngikkaluaruma. Arnaq sukkaqisumik ingerlavoq. Meeqqalluunniimmi kiinaata qanoq issusia isigineq ajornarpoq. Pananili tungaanut isaatiinnarpaa. Arnallu meeraq kissumiarlugu pana toraanginnarpaa. Sakkutuup utaqqiinnalerpaa tassaralannguaq arnap meeqqallu panamut kappullutik toqunissaat. Taamanikkorpiarli sakkutuup tusaalerpaa niaqqumi qulaani igutsappalaartoq. Tassalu isimi illuagut annerujussuarluni. Annernangaarmat ilisimajunnaangajalluni silaqarpiarunnaarluni panani sapangippaa. Isinilu passukkasuarniariaramiuk igutsak tiguaa paasillugulu annerujussuaatini uumasuarannguup iguutigigaa. Sikinasuarluni panani tiguaa neriulluni qimaasut suli angumerisinnaallugit. Igutsannguulli kapilluarsimangaarmagu sakkutooq tappiillisimatillugu anaanaq majuartarfitsigut aterasuarsimavoq sakkutuullu tuavioqaluni malikkaluarlugu nanisinnaanngilaa. Periarfeerussivaa. Aqaguani sakkutooq isaaffiup illuatungaani paarsivoq. Narsamullu suliartortunit ingerlaartoqanngilaq Biilliimimiut aliasunnersuarmik illutik qimassinnaajunnaarsimammatigik. Sakkutooq qanoq iliornikkulluunniit meeqqamik qimarrassiniartussamik aniguiniartumik ilimasutilluni takulerpai angut arnarlu ingerlaniataaqalutik isaaffik pallikkaat aarlerigisaqartutullu qinertarlutik. Angutip ulimaat tigumiarpaa. Sakkutuup angummit arnaq isiginiaqqissaarneruaa ippassaq unnukkut arnap aniguisup angissusianut missiliuttuusorigamiuk. Malungaattaarli annoraami ilaa qummut niaqqik qarsullugu ulitissimagaa. Immaqaana meeraq kissumiakkani isertorniaraa, sakkutooq isumaliorpoq. Qalliartortillugit arnap kissumiaraa ilisarnarsiartuinnarpoq meeraasoq. Angutip arnallu isaaffik tikippaat. Unitsinneqarnissartik ilimagisimanngikkaluaramikku tupapput sakkutuup qalungiusani sanikkartillugu assermatik. Sooq suliartorniartugut akornusersorniarpisigut, angut aperivoq. Erniinnaq aallartissavassi takoqqaarniarigaana nuliavit annoraaminik ulissimasaa sunaasoq. Suna takusassaagami, angut oqarpoq. Allaanngillat iffiaq viinnilu ullormut inuussutissavut. Kisianni taamaappat sooq nuliavit nittarumanngilaai, Sakkutooq aperivoq. Ilinnit takuneqarnissaat kissaatiginngilara, angut oqarpoq, Sakkutoorlu ulimaammik silugullugu. Arnalli taliagut attorpaa oqarluni: Akiuunniaqinat. Ooqattaarlugu kissumiagara takutissavara qularinngilara-lu ajoqusernavianngikkaa. Uligititani mapperpaa. Sakkutoorli tunuariallappoq sequnngerlunilu kissumiagaata qaamarnga sakkortungaarmat. Suusulluunniimmi paasinngeqqaaraluarpai. Meeraasorigaluarakku-una, Sakkutooq oqarpoq. Kissumiagara isigaat, arnaq akivoq. Kinguninnguagut Sakkutuup inngiagisani isigilerpaa liiliaasut qaqortut Narsami naasartut asserpiaat. Qaamaneralli sakkortungaartoq. Assani akornannut manguppai pasiunnaarsinnaannginnamiuk arnap kissumiagaa meeraassasoq. Malugaali naasuinnaasut. Sakkutooq qanoq pinissaminik nalornisoortoq arnap isigigamiuk oqarpoq: Taava aallartiinnarnianngilisigut? Sakkutuup qulingiusani sannikartissimasani peerpaa illuartiterlunilu. Arnallu kissumiani uleqqillugulu qungujulaarluni oqarpoq: Nalunngilarami suussusia takugukku ajoqusersinnaanngikkit. Ingerlaniataaqalutillu aallaqqipput. Aanngarsimalersullu Sakkutuup illoqarfiup tungaanit suaartarpaluttusalerpaa takullugulu Sakkutuut naalagaat sakkutuunik ilaqarluni arpaannaq tikiutilersut. Unitsikkit, isaaffikkut aninguiseqinagit, suaartarput. Sakkutooq tikikkamikku oqaluttuuppaat nukappiaraq ippassaq aninguisoq sumiiffissisimagitik illuannut ujariartorsimavaat, angajoqqaasalu aallarukkaat takusimavaat angut ulimaammik tigumiartoq arnaata meeqqani annoraaminik ulissimagaa. Voltigiusip tamanna oqaluttuarigaalu inoqajuitsormioq qiilasuumik hiistilik isaaffikkut appakaappoq. Oqamik isumanani Sakkutuup saassuppaa hiistianit nakkartillugu. Hiistilu pissiffigalugu qaqqivigaa pangallussillunilu aallarluni. Ullut qassiigaluit qaangiummata Sakkutooq taanna inoqajuitsukkut qaqqartuukkut ingerlavoq kamassimaqaluni malersukkani angusinnaannginnamigit. Soorlumi inuit taakku nunamut nunguinnartarsimasut taamak qatimaluppoq. Qasseriarlungalikiaq angungajattaraluarpakka allaammi meeraq naakkiangajassimagaluarlugu, taamaattorli tammaasaraakka. Misigaaq sapiissuseerulluni misigaluni pissaanermut artukkaminut akiuunniaraluarluni. Imaassorilerpaa inuit taakku Guutit sernissunngarigaat. Taamakiassuarmi aqqulluttukkullu ingerlajuarluni hiistinilu qasunermik napaqqalerput. Tassami nalunaaqutaq akunneri sisamat qaangiupput tumaasimagamigilli. Tassa taamaatiinnartariaqalerpakka inoqajuitsumi toqunngitsoortussaajunnaarput. Taama isumaliortilluni takulerpaa qaqqami qaarusuk. Erniinnaq tungaanut hiistini sangutippaa qaarusuup iluani nillataartumi qasuersilaarniarluni malersueqqilersinnani. Qaarusummut isernialerluni tupinnartorsilerpoq qaarusuup isaariaani illugiillutik liiliat naasortaqaqisut naasimasut takugamigit tikkallu Tungusunnitsuutisunneqisoq ingutsaat kaaviiaaraat. Isilerami naasunik nusussivoq. Qaarusuk qinngortullunilu taartuuvoq. Iserniariarlunili takuai inuit pingasut nunami sinittut angut arnarlu meerarlu. Tassa taakku malersugai. Erniinnaq ilisarai qulakkeerpaalu. Panani amuaa meeqqallu uummataannut toraartillugu kaperiaqqaataanik ataasiissallugu. Unitsikkallarpaali meeraq takulluarumallugu. Tassanilumi ilisaraa tassaasoq nukappiaraq takusartakkani ingutsannik naasunillu pinnguartartoq. Tassa taannaavoq eqqissinerup naalagaa siulittuutigineqartoq, taamak isumaliorpoq. Panamilu Noah meeqqamut qanilliartortilerlugu. Naasulli isilerami nusutani suli tigumiarpai. Isumaliortillugulu ingutsak naasup iluani toqqorsimagaluartoq tingivoq, ingutsaallu allat sakkutuup niaqua kaavilerpaat. Eqqaavai ingutsaat Liliallu nukappiaqqap ikiorsimasai, Liliallu tikkat naamalerlugu eqqaavaattaaq. Liliat qilertat meeraq takussaajunnaarsillugu isaaffikkut aninguisinnaanngortissimagaat. Eqqarsariartuinnarluni panani tunuuppaa. Ajunngitsuliai ingutsaat Liliallu taarsivigaat. Imminut isussuuppoq. Eqqaalerpaa taassumannguup namminertaaq ajunngitsuliorfigisimagaani. Aappillerpallarujussuarpoq. Meeqqamik taassuminnga inuuninnik annaassisumik toqutsisussaanngilanga, kiisami oqarpoq. Sikillunilu panani meeqqap sanianut ilivaa iterunik qanoq naveertigisimagaluarnerminnik paasissutissaat. Taava takulerpaa meeraq itersimalluni isiminik qaammarissunik isigigaani. Sakkutuup meeraq seeqqumiarfigilerpaa oqarluni: Naalagaq, pissarsuuvutit, illit ajugaasuuvutit, illit taannaavutit Guutit asasaat. Illit taannaavutit pulateriarsunnik skorpioninillu tummaarinnissinnaasoq. Meeqqap isigai kunippai nipaarsaarlunilu aniartorluni meeqqap nalalluni tupigusulluni isigigaani. Aallakaatereerparpullu juullimi atuffassissut Meeraq Bethlehemimioq. Taannalu aamma unnugu nalunaaqutaq 8-nik qaangerlugu tanneq pingasunut aallakaateqqikkumaarparput.